Anŭn mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing mơdah mông anai ta kiăng yơh lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip Yuan ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Hlơi lĕ anăn sơkơ Thih hă? Rơlan Thih. Rơlan Thih. Pô anai tui kâo lăng báo an ninh lĕ hăng Gia Lai lĕ ñu lĕ pô anai lĕ mă bruă kơ ană čư̆ ñu lĕ. Yua sang ană čư̆ pô gơ̆ dưm bruă kơ ñu ngă anai. Anŭn arăng sư krư̆ gơ̆. Anŭn tơlơi kiăng kâo tơña ruă ruê brơi ih mơtă brơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta lĕ hiư̆m pă lĕ hơdră Yuan ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ. Mah Thih anŭn ƀu hmâo bruă kơ ôh gơ̆ anai yơh. Bruă hiư̆m pă lĕ yôm ta mơ̆ krư̆ gơ̆ 8 thŭn lĕ. Pơ ñu lĕ tội ñu, ñu lĕ si, ñu pia anŭn lật đổ chính sách cho chính quyền ñu pia anŭn. Chính quyền ñu yơh. Ƀu tui si ñu 8 năm tù, ñu lĕ cho đối tượng ñu lĕ phá hoại chính sách đoàn kết. Anŭn tơ, anŭn phá hoại tơ chính sách đoàn kết thì một tổ chức kơ jing. Anŭn, sa một tổ chức, dua anŭn mơsĕ si anŭn, ră pia anŭn ñu mâo quyền lực. Mơnuih ƀôn sang mă bruă hma đaŏ kơ Ơi Adai đôč. Ƀiădah ñu pia anŭn, ñu pia đối tượng phá hoại chính sách, mơsĕ si ră pia anŭn, ñu mâo tổ chức. Laih anŭn ñu mâo pia anŭn quyền lực. Anai hĭn Việt Nam ñu pia anŭn tui si ñu tơ ñu ƀuh, tơ ƀuh anŭn ñu pia anŭn luật, bộ luật 331 anŭn mơsĕ si ñu lĕ anŭn lợi dụng ñu mơ̆ dân chủ hă. Luật 331 ñu kơ luật anŭn ñu tơ prŏ ran lah. Luật sui á, ñu pia anŭn tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ theo điều 331 bộ luật dân sự. Ñu pia anŭn ñu yơh lợi dụng. Nhưng mà ñu lĕ ta lợi dụng. Ñu brơi lĕ tự do, ñu brơi tự do tôn giáo anŭn. Brơi kơ ƀing anai dih, ƀiădah mơ̆, mơsĕ si ñu kĕp tội, mơsĕ si dih. Ñu kĕp tội kơ ñu pia anŭn tội lợi dụng, tội chia rẽ đoàn kết, brơi khối đoàn kết, mơ̆ chia rẽ ôh. Kâo ƀuh ană Đêga drei mơ̆ đu, ƀu đu ñu ƀu đu khả năng ôh jing. Drei kơnơ̆ng mơsĕ si drei anŭn sa čô mơnuih đaŏ. Laih anŭn kơ ƀing, sang kơ ƀing drei pơpŭ Ơi Adai đôč. Laih anŭn hră Ơi Adai đôč. Hră Ơi Adai ñu mơ̆ lu bản dịch khác nhau Yuan pia. Mơ̆ dah ană Đêga Jrai ta anai, yua sa Jrai. Kơ ñu lĕ anŭn tổ chức phá hoại ñu pia chính sách của đoàn kết. Anŭn drei ƀu mâo ñu čang kơ ñu kĕp tội. Brơi anŭn ană Đêga ta anai čang djai ană Đêga ta đôč. Ñu lợi dụng ñu pia anŭn, mơsĕ si lợi dụng tơ tơlơi anŭn bộ luật, bộ luật anai hĭn tơ ƀuh lu bộ luật. Bộ luật ñu pia anŭn, mơsĕ si anŭn 33 bộ luật si ñu pia anai. Ñu pia anŭn phường công an giao thông anai, dua čô dưi mă mơ̆. Công an giao thông ñu pia mơ̆ čŏt sum ao công an dưi mă mơ̆. Laih anŭn ñu pia anŭn mơ̆ dưi kơ ñu ôh, ñu pia chuyên đề ñu mă mơ̆ dưi ôh, ƀu mơ̆. Anai hĭn anai truh pơ ƀôn sang. Pơ kiăng đơi, ñu mă ta, ta ƀu dưi tơña kơ pah pah, ƀu dưi tơña, ƀu dưi lĕ kơ ñu. Pơ ƀơi anŭn luật ñu đề ra, luật anŭn dân bàn, dân kiểm tra anŭn điều 2, anŭn điều 24 anŭn. Điều 23, điều 23 anŭn. Luật anŭn ñu iâu luật dân giám sát công chức nhà nước anŭn yơh. Luật anŭn. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Pơ anai ñu lĕ dân bầu, dân bàn, dân kiểm tra. Ƀu dưi kơ tơlơi lĕ kơ ñu ƀu dưi hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi phiăn anai. Anai hĭn tơ ƀuh anŭn mă mơ̆ng ană Đêga tơ anŏ tăp ngư kơ ka Tây Nguyên wơ̆t kơ Yuan ñu pô. Ñu pia anŭn dùng công nghệ, laih anŭn mơsĕ si anŭn 4.0 laih anŭn trình độ văn hóa ñu cao mơ̆n. Anŭn tơ ƀuh arăng lên án kơ bruă ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn djăp nơ̆ng ta. Mơsĕ si anŭn ñu ƀuh yơh, ñu thua yơh. Ƀiădah anai ñu đua, ñu pia thông tư mrâo anai, thông tư 32, 33 anai. Thông tư mrâo anai sơngă. Giao thông, dưi mă ƀu mă, đồng phục kơ tŭ mơ̆, ta trộn hăng dân. Laih anŭn mơ̆ ñu pia anŭn, mơsĕ si anŭn, mơ̆ ñu chuyên ngành ñu ƀu brơi mơ̆n anai. Ñu kín tao lắm anai. Dưi mă čih. Hlăm čih čang tơ ƀuh anŭn, mơsĕ si anai ñu pia anŭn xe chính chủ. Pơ ñu đĭ tơ ñu djơ̆ xe chính chủ mơ̆n hă? Anŭn yơh. Xe cơ quan. Ñu ngă dưi, tơ ngă ƀu dưi ôh. Snăn čih čang bruă anai hĭn čai tơlơi kơ ană Đêga tơ ñu pô ñu ăl nik tơlơi đaŏ. Ñu wĭ tơlơi đaŏ ană Đêga anai ñu pia mơ̆ tơlơi sa ai rơmbit. Mơsĕ si tơ ƀuh ênuk hlâo anŭn, phung ñu pia anŭn, si, Yuan pia anŭn phung Ai Cập anŭn, đe pia si. Yuan pia Ai Cập anŭn, đe pia tơ pia. Ai Cập hă? Čar Ai Cập mơnuih kơ tơlơi. Kâo wơr mơ̆n, đe pia anŭn. Mơsĕ si anŭn, đơ phung ngă hlŭn, Israel ngă hlŭn anŭn. Ñu pơdjai čih. Anŭn, ñu brơi, ñu huĭ lĕ, huĭ roh gah, đĭ kơ prŏng anŭn ñu ngă. Ñu ngă ngă kơ ñu. Ƀu ñu. Ñu anai ñu kĕp tội kơ anăm, mơsĕ si riêng kơ bà Phương Hằng anai, mâo quyền lực kơ anai, mâo trình độ, mâo vật chất, ñu dưi mơ̆ ñu ngă. Kơ čai tơ anai, ñu čang pĭt, ưm pĭt, pĭt lăm anai. Anŭn yơh čang brơi ayŏng adơi ta hlăm Mi Prăng, dŏ tơ anai tơ adih anŭn drei tơ quan tâm bĕ ană Đêga drei pơ plei pla adih. Drei lên tiếng bĕ, tố cáo, tố giác kơ kơnuk kơna cộng sản, ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn, ñu djai ană Đêga drei, mă lŏn ala mơ̆n tơ ană Đêga drei. Lu mơnơ̆ng ta kơ ƀuh. Thậm chí anŭn pia anŭn, ñu lăng mơsĕ si bản đồ sơ đồ ñu ƀuh yơh lŏn mâo mơ̆ tơ anai, mâo kế hoạch arăng čang đầu tư, tơdah arăng čang mâo kế hoạch arăng thông qua ñu, bắt đầu ñu nao cưỡng chế. Ñu mâo kế hoạch. Anŭn anăk Đêga drei tơnap anai mâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn ñu lĕ anai lĕ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền. Ñu msĕ si lĕ anŭn tự trị hă? Tự trị ly khai anŭn. Tự trị anŭn, tôn giáo anŭn. Ñu brơi mâo ly khai, ñu brơi tự trị anŭn, tự trị ñu brơi lĕ tôn giáo anai. Anŭn kơ ƀuh anăk Đêga ƀuôn sang drei anŭn. Ƀu mâo msĕ si drei ƀuh anŭn, ih Rơma Lan Thih. Ama Philip, thŭn kiăng ñu thŭn 1980. Ƀiă anai msĕ si an tù ñu kơ ƀuh 8 thŭn. Anŭn drei ƀuh anai mŭt snăk anăk Đêga drei. Anŭn ƀlŏm Mi Prang tơ ayŏng adơi ta ƀơi anŭn. Čang brơi tơ mĕ phung ñu pia anŭn, đài BBC London anai. Đài Á Châu Tự Do anai. Lu đài. Đài mơta anŭn ñu pia anŭn, lơ đáp sơi lơ sông núi hă? Sông núi. Brơi ih tôm ñu ƀơi adih. Ih lên án anai ông A, ông B dŏ tơ anai. Msĕ si drei ƀuh anŭn, Rơlan Thih anai. Ti ƀuôn ñu dŏ, laih anŭn arăng ngă ñu tơ anai adih. Ih pô lên án, msĕ si anai, kâo pơpah anai dong, kơ anai. Kâo tui kâo ƀuh tơ rŏp dah anŭn hmâo arăng kiăng dlăng, hmâo mơ̆ arăng ƀu kiăng dlăng ôh. Hmâo mơ̆ arăng mưč. Anŭn kâo tơña anai lĕ ñu lĕ gĭt thông tin ƀing anăm pơdah ôh ñu lĕ. Anăm brơi arăng thâo ôh. Pơ tơdah tui ta lĕ anŭn ta kiăng pơdah mơ̆ng thế giới anŭn thâo ôh. Arăng mă lŏn ala anai, rup tơlơi arăng čăm ƀing ană ƀuôn sang anŭn. Ta pơdah kiăng thâo. Samơ̆ ƀing ñu lĕ ñu čŭ pă ƀu djơ̆ tơlơi ñu. Anăm brơi ôh thông tin anŭn brơi Yuan thâo ñu lĕ. Yuan kơnơ̆ng kiăng ƀơ̆ng prăk đôč. Anŭn ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi mĭn lĕ ñu pơhiăp tơlơi krŭ anai lĕ. Tui ih ƀuh. Tơlơi anai jing tui lĩnh vực kâo ƀuh anŭn, tui si ñu lĕ anŭn. Ñu ƀu thâo ôh. Arăng pia 4.0. Yam nơ̆ng ta tơlơi truh msĕ si drei ƀuh Rơlan Thih anai. Tơlơi arăng tơjuă ngă sat, arăng čăm pheng theng nua mă krư̆ kơđăl, msĕ si bằng chứng. Čăm brơi Yuan pia bằng chứng, chứng thực là anăk Đêga drei, Yuan đàn áp. Tơlơi đaŏ. Msĕ si ñu čih tơ anai ñu pia anŭn kâo đŏk săp lơ đŏk tơlơi Yuan. 8 năm tù cho đối tượng. Đối tượng. Ñu čih là đối tượng. Đối tượng ñu dành cho những người ăn cắp, ăn trộm dih. Djai mơnuih dih. Laih anŭn phung ñu pia anŭn, cái loại mà msĕ si anŭn, cái vụ vừa rồi ñu vừa rủ, cái vụ châu Á anai, Việt Á anai. Cái vụ anŭn msĕ si cái vụ anŭn, chuyến bay giải cứu. Đối tượng ñu pia lợi dụng chức vụ và quyền hạn, xâm phạm lợi ích cá nhân. Anai không phải là đối tượng. Anai ñu pia là sa čô mơnuih đấu tranh. Yơh lĕ. Dám, ñu pia anŭn, được, ñu pia là dám nói thật những gì Cộng sản Việt Nam. Sẽ ñu kép là đối tượng, ñu lĕ anŭn ƀu mă. Phá hoại chính sách đoàn kết, thì mâo phá hoại ôh. Nhưng mà chưa bao giờ anăk Đêga tơ nao tơ Hà Nội, ñu rai tơ lŏn đăp ngư tơ phá hoại tơ. Chia rẽ tơ, tơ mă brơi kơ ƀing ôh. Brơi ƀôn anai ƀôn dih ƀu mĭt ñu chia rẽ tơ. Pô kâo tlôn mơ̆ săp Yuan. Tơlơi anŭn kâo mâo mâo, ñu pia anŭn, kâo mâo mâo ủng hộ, kâo mâo mâo ru, tơlơi ñu blŭ anŭn. Tơlơi anai 4.0, yam nơ̆ng ta arăng ngă phải đưa lên trang mạng. Čang brơi thế giới ƀuh. Ƀuh yơh. Yă, anŭn tơ ƀuh, tơlơi kâo snăn. Yua anŭn bơni ih lu kơ tơlơi, ih tơlơi čun tơlơi yôm klă kơ ană ƀuôn sang rơdah ƀing ih thâo krăn, ƀôdah ih thâo krăn tơlơi krŭ hiư̆m pă ñu. Tơlơi krŭ anŭn ta ƀu djơ̆ ôh, ta msĕ tơlơi yua hơget lĕ tơlơi krŭ, tơlơi pơdah, tơlơi truyền thông lĕ. Yua mă ih pơdah anŭn tui kơđen tlŏp hĭ ñu hmâo yơh. Ta kiăng bơngač tar ƀar mơnuih ƀing soh sat, ƀing mơnuih hiam klă ñu ƀuh abih kơ tơlơi anai. Tơlơi djơ̆ tơlơi găl. Tơlơi ta pơdah anŭn lĕ, ta kiăng mơnuih riêng gah ñu ƀing ta ñu lăng lĕ ôh. Ƀing anai pơdah biă, hmâo rup biă, hmâo anăn biă. Tơ anŭn ta kiăng anai yơh. Pơ ih gĭt thông tin arăng čăm ƀing ană ƀuôn sang ta ih pơdăp hĭ. Ƀôdah gĭt arăng mă lŏn ala ană ƀuôn sang ta pơdăp hĭ. Hlơi či prăk kơđi ta. Anai ñu thâo laih, tui hơnai tổng thống Mỹ lĕ ñu Joe Biden mơ̆ng blung lĕ ƀuih ƀôdah Donald Trump ih, ñu mă tui. Tơdah ha čô ƀuih ƀôdah ha čô Donald Trump, ƀôdah anai Joe Biden ha čô ñu mă tui mơ̆. Ăt ñu huĭ luật quốc tế mơ̆ yơh. Anŭn anai tổng thống lĕ ñu mă dựa tui kơ luật quốc tế mơ̆. Abih bang bruă. Ană tar ƀar mơnuih ñu iâu quốc hội với chủ tịch. Quốc hội là lớn nhất ih. Đại biểu lớn nhất ih. Yuan lĕ. Chủ tịch ñu kơnơ̆ng ñu hmâo chữ ký ta. Ană quốc hội ñu ơ kơ ñu tui ơ tăm. Dah sa čô ñu tui hơnai pă anih lŏn čar Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ha čô Nguyễn Phú Trọng lĕ tŭ ơ. Mơ̆ng quốc hội, mơ̆ng nội bộ ñu tŭ ơ ñu kăn tui ngă lĕ mơ̆. Mơ̆, tơlơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn ñu đi anŭn ñu một đảng thôi. Ñu msĕ si Mi ôh, Mi ñu một thượng viện, hạ viện. Theo tổng thống ñu tơmĕn či anŭn, đưa ra anŭn hạ viện, thượng viện, ñu pia anŭn. Ñu xét mơ̆. Xét đồng ý kơ brơi. Còn kơnuk kơna Cộng sản anŭn msĕ si anŭn ñu hơloi anai ñu ƀu thâo ñu pia anŭn xem xét ôh. Ñu hlŏng lĕ hlŏng ngă yơh. Anŭn tơlơi msĕ si tơ ƀuh anŭn, lơlan thih anŭn. Msĕ si ama Philip anŭn, msĕ si ƀuh anŭn. Tui si tơ ƀuh tơ tơm trải qua lĕ anŭn. Ñu mâo mâo msĕ si anŭn ñu pia anŭn muốn lật đổ chính quyền ôh. Lĕ anŭn phá hoại chính sách. Kơnơ̆ng đấu tranh với tơlơi đaŏ. Ƀiădah hlăm quốc tế ñu công nhận lĕ. Tơ ala dăp ngư, tơ ala Tây Nguyên, msĕ si anŭn, dăp anăk Đêga tơ rai mơ̆n anŭn. Ñu mơ̆ tơjuă tơlơi đaŏ. Arăng mâo mâo, arăng mâo tŭ ư ôh kơ tơlơi ñu pia anŭn phá hoại chính sách. Tơdah phá hoại chính sách, kâo pô, ih pô, UN công nhận ôh. Anŭn yơh. Anŭn. UN công nhận anŭn, UN tơdah công nhận lĕ anŭn, yơh, ih dŏ tơdah čar Việt Nam, ih ngă sơnai dih. Ƀu brơi, ƀu mơ̆ săp kơnuk kơna cộng sản ôh. Ih rai UN lĕ. Yơh, UN mơgang dih. Mơgang lah. Việt Nam vi phạm ñu pia anŭn nhân quyền quốc tế. Msĕ si anŭn mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng. Anŭn čang đaŏ. Ƀiădah anŭn Việt Nam, điều 24 yơh. Việt Nam plăk kơ tlôn ñu lĕ phải bình đẳng trước pháp luật, tức là bên pháp luật ñu brơi. Anŭn tơdah ƀuh ti Việt Nam ñu mâo kơ tơlơi ngă tơlơi đaŏ ôh. Wơ̆t kơ tơlơi ngă ñu pia anŭn, ñu pia anŭn sĭ sĭ sang kơ ƀing hơjăn. Ka mâo mơ̆. Anŭn sĭ sĭ ñu kĕp tŏ ñu pia phá hoại chính sách. Ñu mă đi sâu vấn đề brơi quốc tế anŭn điều tra anŭn djŏ wă sa čô mơnuih čang tơlơi mâo, tơlơi mâo kơƀĭn. Čang mâo sang kơƀĭn, kơƀĭn hơjăn, mâo djŏ liên quan kơ kơnuk kơna. Anŭn ñu kĕp tŏ ñu pia phá hoại chính sách, phá hoại chính sách. Tơl ơng tơi ƀôn sang tơi ƀuh tơlơi anai kơ mơ̆n pap tơnăk, kơ msĕ si lăn thih anai. Kơnuk kơna ñu kĕp tŏ. Ƀiădah kơ hlăm quốc tế anŭn drơi kăn lên án tội giác phung kơnuk kơna ñu vi phạm tôn giáo. Ñu kĕp tơi ka drơi msĕ si ñu pia phá hoại chính sách đoàn kết. Laih anŭn đưa vào ñu pia anŭn, ñu pia đối tượng anai msĕ si anŭn 8 năm tù. Tui si ñu čih anai. Kâo ƀu chấp nhận ôh. Yua anŭn abih bang kơ met wa ayŏng ƀôn sang ƀing ih dŏ čăt ngao wơ̆t kơ mơi dŏ tơ̆ng krah lan anai lu ană ƀôn sang ta kơsem lăng kơ bruă hơdră tơlơi Yuan ngă. Laih dơ̆ng abih bang bruă ta khŏm lên án tơ Yuan djru kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai hă anai lĕ ta anăm lăng kơ tơlơi čang kơ arăng kiăng arăng ngă brơi kơ ta ôh. Tơdah ta ƀu nao, ƀôdah ta ƀu hiăp, tơdah ta ƀu lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo kơ ta. Ta khŏm pơdah, ta khŏm hiăp, ta khŏm lĕ. Anŭn kah arăng lăng tơ ƀu tlôn tơlơi kơ găl. Arăng či djru kơ ană ƀôn sang ta pô. Ră anai lu ayŏng adơi plơi pla ta anai pô dih tơgơ̆n pô dih, tơgih tơgơ̆n pô dih. Tơgơ̆n lu dih thŭn dih thâo, thâo mă mơ̆ng hlâo dih ră anai hmâo ƀiă mơnuih. Ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk djai djai lah. Dŏ anai tơm ƀing mơnuih sek brek đe ră anai ta ƀuh. Snei pă năm săp kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu kĕp tŏ drơi ñu pia anŭn phá hoại chính sách đoàn kết, laih mơ̆n lật đổ chính quyền. Tơlơi ñu dưm čang brơi kơtrŏ, čang brơi djai drơi. Msĕ si tơ ƀuh sa čô mơnuih msĕ si Nê Blang. Msĕ si laih anŭn, laih pô lŏ, ih krĕč ƀôn dă, laih anŭn pô lŏ, ih anŭn hă. Ih pô lŏ anŭn. Mơnuih anŭn dám ñu pia anŭn đứng lên bảo vệ hội thánh, dám đứng lên ñu pia ih pô ƀôn dă. Ƀôn dă. Nao hưn tơlơi mơ̆ng mơnăng jăk. Snăn anai ñu pia phung ñu khăng kŏ. Ih vô anai dơ̆ng. Ih vô anai anai dih. Snăn ñu čang djai hĕ. Đơ ƀing mơ̆ săp ñu anai mŭt hĕ săp ñu. Tŭ săp sem msĕ si ih mơdah sa video. Tơdah ih mă video msĕ si video Rơmah Djuan hăng pô. Ih leo. Mleo. Mleo anŭn. Wĭt ti tŭk krŭ laih, ti la čar Mi anai. Wĭt ti Việt Nam tăm bi mni kơ Việt Nam. Blŭ sat kơ Đêga. Phung anŭn kâo lĕ pă. Ƀing ih ngă hră suôt ñu, brơi ñu dŏ pơ čar Mi ôh. Kâo ƀu khăp ôh mơnuih anŭn lor. Phung sĭ mơnuih. Phung ngă dua nah. Tơlơi anŭn kơ pah pai dơ̆ng kơ tơlơi ñu glĕ pơ Việt Nam ñu hiăp pơ tơlơi Việt Nam anŭn yơh yơh, ñu huĭ yua Việt Nam ngă kơ ñu, anŭn yơh. Samơ̆ glĕ pơ Mi ăt tŭ ngă msĕ anŭn, anŭn ta lăng mơnuih anŭn chính thức asâo Yuan ta. Yua laih msĕ si Rơmah Djuan. Msĕ si pô Hleo pô anŭn. Bleo. Bleo anŭn. Tơdah ñu ngă sa video, ñu live stream, ƀôn sang ayŏng adơi tar ƀar. Kâo soh yơh, kâo mơ̆ săp kơnuk kơna brơi kâo hiăp tơnai tơdih anai kâo mơ̆. Kâo lĕ sa video anŭn chứng tỏ lăm mơnuih anŭn thật sự ăn năn. Nhưng mà khă pô gah mă wĭt ti la čar Việt Nam, pô brơi mơ̆ săp ñu yơh. Tơdah wĭt čar Mi anŭn tơ hưn ta, tơ rơkâo. Sa čar Rơmah Djuan anŭn, mơ̆ dưi kơdŭn ôh. Tự xưng ñu Aê Diê, đaŏ kơ ñu mơ̆ kơ hơdip, đaŏ luar tơ mơ̆ bruă. Djŏ mơ̆ kơ thâo, kơ tŏh ñu. Anŭn anai bơni abih bang ih ƀôn sang hăng tơlơi khăp ih dŏ ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê, hăng hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng ruă ruê anăm pơjưh kơ tơlơi ruă ruê anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.